Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket naggapo. Iti pagayam akayat nati agpailinged itinagan an Norman adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nabit pa'y api mo sa iti asawak, addaan kami iti maysa nga anak, ket imbukbukon ti atensyon ko iti anak mi. Addamot negosyok, apakakumikumak iti inaldaw. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Norman, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nay, Norman anak ko. Adda ka matgaya man. Wala lang, kasangsangpot ko. Oh, atoy. Gimata nga kiti pasarabok ka na kayo. Tay, paborito yun na ito akan kanad. Ay, kasta ay anak ko. Ay, apag isaw. Nagluto akmat iti barako a kape. Kasta yan na lang. Ay, kat apagisong nga rin ito insangpot ko. Malang nga road. Umay kan ijay kusina tag merienda tapay. Ay, kat wala na lang. Ay, wun gayam. Apay, di mo kadwa ni Ria. Anday di balay na lang. Makumikom. Adda nga min ilap-lepas ng activities da iji pagadalan. Pare Alfred, ita lang manin ang nakaumay ka dito yung restaurant ko Ay wen pare, umayak man mangan. Nabayag matintin na udi ang nanganak dito'y kahit. Ala nga rin Orderam ti kayat mo. Libre ka. Agpaiso pare. Wen pare. Ang italang na ito Uwen na pare, di kagdanag. Tainton sumaro no ang mga anak dito ay bayadak tumot lang tikinan ko ita. Ilistam to Kanya? Ria anak, saan ka di pa maturog? Saan pa'y, Daddy? Ilapas ko pa ito'y assignment ko. Tapno malpasan. Kasta ka di. Wen, Daddy. Da kayo kiti, Maturog kayon. Gaputan na banog kayo iti agmalam akaadayo iti restaurant. Di nakpakadanagan, anak. Sa anak pa makaturog, iso ngay nasitkan ka. O ala, ituloy mo nga rudan ti Aramida. Kalpasan na, paginanakan ton. Sige, Daddy. Manong Norman, madamag ko man. Awan ka di plano ang mga asawa. Apay matanadamag mo na ito, Marian. Win amanong. Gaputa damat lang am. Apay no mga asawa ka manan. Ay naading ko, saan na naskan? Kaya't kung ipamay sa tipanawan ko iti negosyok, as tama iti anak ko. Ala, sikati makaam mo manong. Ngam no bilang mga asawa kanto, pilyam daytay kas ka ni Manang Vina. Para kunak, man-mano ti kas ka ni Vina. Isa panahon langan ti makaibaga no mga asawa ak tupay. Oh, bayaw. Talaga nga ado ti mangmangan dito restaurant mo Wan bayaw. Magustuhan na kami ti panaglutluto mi iti potahe. Pudno day ta bayaw. Kasano? Kat nalaing ka ngamin nga agluto. Kaimaama talaga day ito yung negosyo. Saan bayat bayaw? Ay na bayaw, pudno ti ibagbagak. Nagimas to pa iti panaglutluto. Nalawanan. Katagyaman ak bayaw Daddy, kitaan nyo dagiti grades ko, Nagnangato. Agpaiso, anak? Wen, Daddy. Ipaspas na ko ngamin ti agadal para kada kayo. Nangangatong agpaiso. Ay, nasayaat mo't no kasta anak ko. Nay, mayat mo ti panagsarsarita yung agama dito'y salas. Lola Marga, adda kayo matgayam. Wana po. Nakalukat nga mintiri daw. Iso asim rekaklatan. Nasayaat mo't tasimmarungkar kayo nanang. Ala, agsarsarita kayo pa tamang isagana ak ti merienda tayo. Norman, anak ko. Dandan ni gaya man agturpos ni Ria iti high school. Wala nang. Agkuleyon ton ti apo ko yo. Nagdaras at talaga ti panahon. Kat si ka ngay anak ko. Talaga ka di asaan ka na mga asawa.
Jak may baga na nang. Hanggang panagkunak. Uray sana ko na mga sawa. Kaya't kung ipamaysa ti panawan ko iti kakaiso na nga anak mi itinagawanan nga asawa. Kasta? Wala na. Nagkariak namin iti asawak. At saan ko abaybay anti anak mi. Manong Norman, agmay-maysa ka maditi balayo. Wala din ko. Saan pa nga na si Mang Patneria manipon iti pakadalan da. Sana bali, Manong. Amang ano inton madamdama at danday chay. Bueno, apagiso, dandaniak mo tin makaluto. Dito'y ka namang rabi. Ibalkutam tumot ni bayaw iti sidana. Wen, Manong. Sigurado, magustuhan man na nila kay ko tinlutom amasida. Pag-aayat na nga min tilutom. Kasta? Ala, nayunak to tiyawid mo amasida. Idagasam tumot ni nanang. Pare Norman, naragsak kayo mat ang nagsarsarita itay ije babaya customer mo. Anya timbaga na ngay. Wa, pare. Damdamagan na no, baro akpay. Anya? Guston samot kan kaday jay pare. Masurunak nga rod, pare. Ipadlaw na launay nga da panaggusto na kanyak. Diyak kaya tikas niya klase ti babae. Nagtaer ka ngamin pare. Isu nga uray na taangan kan. Sana madlaw. Kunakmet ka pare, saan ako na mga asawa pa'y. Nagruna pa'y, no sana kas itida niya asawa ti panagugali. Ria anak, nakaturpos ka ni high school. Sa dino, ti kahit mapagadala ni ti kolehiyo. Uray dito'y laangan lugar tayo, Daddy. Saan ko akayat ti umadayo? Gaputaawan ti kadgadwayo dito'y balay. Sikat ti makaam mo anak. Ang di nakpagdanagan. Napigsaak mat. Kabaalak ti agmay-may sano bilang. Basta, Daddy. Dito'y lugar tayo latan ti pagadalak iti kolehyo. Iti kasta, mabantayan kayo. Ala nga ron, no dahi tatikayat mo. Sa bagay, asidagmat ka di ti pagadala ni ti kolehyo, dito ayan tayo. Wan, Daddy. Iso adito yak laangan. Oh, pare Alfred, ada ka man. Anyat gagaram. Umay ka lapasyaran, pare. Kasta? Kunak lakit din, ada na pati gagaram. Wan gayam pare. Saan ka di pa si Mang Patneria? Saan pa'y pare? Madamdama pa'y na dyan. Kasta gayam. Ala pare, adda imot ko ama inom. Agsat naman pa'y, kabayatan ti pa nagsarsarita ta. Daddy, nakapanawan niya Uncle Fred. Nakaado yun samat tinagshot. Saan mo anak? Amumat, saan ka na asam nga agbartag? Aginumak man, sagpaminsan lang. Daddy, apay no, mga sawa kayo manan. Ha? Kaya't mo ang mga sawa akmanan, anak? Wana, no mapanunot nyo man ti mga sawa, mayat iti kasta, saan kayo analiday? Sana ka nalitay, anak. Kat may sa awan iti panunot ko ti mga sawa, iti maikadwa agundaway. Lukasta, kaya't ti anak mo ang mga asawa ka manan. Wala lang. Nakunakan ko, anak. Ngawanan iti panunot ko na itapanag. Gaputa ti ina na ti inayayat ko. At awanan ti sabali nga ayayat. Ay, agam hustumot kit di ti anak mo. Nulakit di ta kayat mo manan ti mga asawa, ay katadalatakan ka da ita anak ko. Saan na nang? Sa nabalay ta naragsaka ko na ti anak ko ti kadkatwak. Ken may sa nasaysayat mo sa anak ko ng mga sawa tap na awan ka inagaw ti anak ko iti atensyon. Sigurado ka anak ko. Uy, nanang. Saan na mabaliwan pa na ta desisyon ko. Manong Norman, kasanon nga'y no makaturpos ni Ria iti kolehyo?
Di adanton na talgid apanggadan na. Apaya kasta ti saludsod mo, Marian. Un amanong. No bilang tamaki asawan to ni Ria, diag may sakan ton. Awan parikot iti dayta ading ko. Ket no bilang man da kasta ti mapasamak, okay lang kanyak. No lakit di ta nasaya at to ti agbalin nga asawa ti kaanakam. Kasta? Wen, dayta lang ti kalkalikagumak. Ti agbalin ang naragsak ti anak ko, no bilang tamaki asawa. No kayat gayam ti anak mo ang mga sawa ka manan, awan nga rod parikot, pare. Wen pare, uray dananang kan ti kapsat ko. Kanayon nga ibagada kanya ka nasaysayat matlaan ka no mga sawaak. Iti kasta, sa anak to ka nung agmaymay sa no bilang tadantun buko da pamilya ti anak ko. Pudno day ta, pare. Narigat yag may maysa. Iso ano siyaktisi ka, mangkita akon iti mabalin ko nga armen. Kas na ko na, panawon lang ti makaibaga no mga sawaak pay pare. Adaken ka day ta, pare. Basta, ada kami laeng nga nakasuportaken ka, no anyaman ti desisyon mo. Agyamanak pare. Oh, ibusan ta na ito ininuman ta. Iti kasta, makaawid ka matan. Ang mga nusap sa pulin da ka na iti kabalay mo. Daddy, umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Wan nga ro anak, ket nakaragragsakak para ken ka. Para kan ka daytoy abaligig, Daddy. Agyamanak iti pamatagkan suportang impaay mo kanyak. Obligasyon ko na itakas ama. Nang runa ket nasapa pimusay na di mamim. Wen nga ruhat, Daddy. No kumatag dapay ni Mami, sigurado, maragsakan mat para kanyak. Amok, ano sa di naman tiyan ni Mami Mita, naragsak na dyan. Naputan na tungpal mo, ti arapap mo. Pare, agmay-maysakan dito'y balay mo. Wan pare, kasano kat nakiasawa mo ito ti kakaiso ng anak ko. Kaya ti manugang ko, nga ije impatakder na abalay da ti pagnaadanda. Ang sana bali, pare. Kanayon da kan samot asarungkaran dito'y balay mo. Wan mat kedi Ay, pudno gayam ti kunayo idi. Analiday ti agmaymaysa. Dayta ti ibagbagaken ka idi, pare. Nang runa kat medyo adayo ti balay apag nanaidan ti anak mo. Dayta nga rot kat. Ay sana bale pare. Naragsakaklat ta. Gaputa na saya at tinagtungpalan ti anak ko. Umdasan kanyak dayta pare. Ita, agmay-maysa akon dito'y balay ko. Kanayon matlatta asumarungkar ti anak ko. Ket kanayon nalatta nga ibaga, mabalin ko latta kano ti mga sawa manen. Tapno adda kano kadkadwak. Ken tapno adda kano mga sikaso kanyak, no kasta makumikumak iti negosyo. To'y pagayam mo, Norman. Norman, pagayam ko, maragsakan gaputa nagbalin ka a responsable nga ama. Awan dakes na no mga sawa ka manen. Tapno addamet kadkaduam. Ken tapno addamet kaduam ang mga sikaso iti negosyo aminangon mo. Ngemkit di, kilati sa manaimbag ti agbalinto nga asawam. Tapno awan to ti pagbabawyam. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan an Norman, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.